Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Halma Trimelda dari tingkat 1A. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih napas dalam dan batuk efektif. Alat-alatnya yaitu ada satu buah bengkok, ada bak instrumen berisi handscoon, ada air mineral, ada stetoskop, ada tisu, hand sanitizer, ada celemek, ada prolak atau pengalas, ada sputum, dan ada bantal untuk seanggahan bila perlu. Assalamualaikum Ibu. Selamat siang, perkenalkan saya Helma Trimelda, perawat dari Stikes Ahmad Dahlan Cirebon. Apakah benar ini dengan Ibu Alisa? Iya benar. Saya lihat dulu ya. Oh iya benar. Ibu, tujuan saya ke sini yaitu untuk melakukan tindakan melatih napas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk membersihkan jalan napas dan meningkatkan kapasitas vital. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Baik, jika Ibu bersedia, tempatnya di sini, waktunya kurang lebih 10 menit. Kalau Ibu bersedia, saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu. Ibu, alatnya sudah siap. Ibu, alat-alatnya sudah siap. Sebelum melakukan tindakan, marilah kita membaca bismillah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu, sebelumnya saya konsultasi dulu ya Bu. Iya. Ibu sambil tarik nafas ya Bu. Iya. Ibu posisinya bisa sambil duduk. Kalau tidak bisa saya tambahkan bantal. Mau duduk? Saya bantu ya Bu. Saya pasang dulu pengawas ya Bu. Ini Bu, itu. Ibu nanti ikuti dari saya ya Bu. Ibu tarik nafas dalam, tarik dari hidung, lalu tahan beberapa detik dan keluarkan dari mulut. Lakukan sampai sebanyak 3 kali ya Bu. Setelah itu Ibu bisa batukan dengan kencang sampai dahaknya keluar ya Bu. Silakan Bu. Kita mulai ya Bu. Tarik nafas, tahan beberapa detik, keluarkan. Tarik nafas lagi Bu, tahan beberapa detik, keluarkan. Sekali lagi Bu, tarik nafas, tahan, keluarkan. Masih ingin keluarkan lagi? Sudah. Saya bersihin dulu ya Bu. Ibu jika sudah, saya rapikan dulu ya Bu.
konsultasi lagi ya, Bu. Tarik nafas, Bu. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas lagi. Ibu mau minum dulu, Bu. Ibu posisinya mau duduk atau berbaring lagi? Saya ganti ya, Bu. Ibu, alhamdulillah tindakannya sudah selesai. Setelah melakukan tindakan, marilah kita membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Saya rapikan alat-alat terlebih dahulu ya, Bu. Ibu, bagaimana perasaannya setelah dilakukan tindakan mengatasi nafas dalam dan batuk efektif? Lebih nyaman ya, Bu? Iya. Sesak juga berkurang ya. Baik, apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Tidak. Baik, kalau tidak ada, saya permisi dulu. Nanti saya akan kembali lagi untuk memberikan Ibu obat. Kalau Ibu ada apa-apa, Ibu bisa panggil saya di ruang perawat ya, Bu. Kalau begitu, saya permisi dulu, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Iya.